T'as déjà remarqué ce tout petit trou en bas des fenêtres d'avion? Non, il n'est pas là par hasard. Et il pourrait même te sauver la vie. Les fenêtres d'avion sont composées de 3 couches. Le trou, appelé trou de respiration, sert à équilibrer la pression entre les vitres. En gros, c'est la vitre extérieure qui encaisse toute la pression de l'altitude, et ce petit trou empêche la vitre intérieure de péter sous la pression. Et en plus, il empêche la buée de se former. Pas mal, non? Alors la prochaine fois que tu prends l'avion, check ce trou. Il veille sur toi. Abonne-toi pour plus de faits cachés au Denny's Mind Facts.